Aliuniu machunjiu kabambo, sikhai nijiu kabambo, mazadung lamga aliu haichiujiu phui macham khe. Bible niu mazadung lamga de dinlo. Mazadung chiubo haise aliuniu phui-e sai, Hebrew ladkeng ga haise haitu malak chiujiu ku-e. Greek ladbamga maza haisitu angelos chiujiu ku-e. Haichiujiu haibo ladbam gu paramba haisai, chalad phungmengbo, maksai champao phungmengbo chiujiu di ku-e. Mazadung haise, aliuniu haibo paramba gasu phui-e sai, Rapiu gu champao phungtadbo haichiujiu bangdung-e chiubo se aliuniu Bible gasu ngao-e. Hebrew padum 1 gu chalaireng 13, 14 ga phui sai aliuniu si masanjiu silune. Siga aliuniu kawibo haigasu daosanlubo khatse delo sai, mazadung haisira Rapiu gu hiupuina dung-e, khatdi juringbo daolubo maidungtu nkha khaira leng paniu langkhaibo chiu-e. Haichiujiu Tingwang gu champao hai phungmengbo khatdi juringbo dao kamimai, Rapiu gu npuiga tad kami maidungtu haichiujiu rankhai raleng, nkha khai raleng langkhaibo-e chiujiu di aliuleng kawibo champao haise, haibo ladkeng gasu aliuniu ngaolu-e. Haichiujiu aliuniu mazadung lamga phuilan sai, Rapiu Tingwang niu mazadung haise damkhai mibo-e chiubo sidi aliuniu ngao-e. Mazadung haise paliu ronna bamniubo makge chiudi, mazadung haisitu Rapiu Tingwang haisiniu kadihpiri dam makhabo, haibo kadihpiri dam makha masuang haise Bible naniu dinlo sai, mazadung haise damkhai rai kamibo-e chiubo aliuniu ngao-e. Tathoilui padum 14 gu chalaireng haichiujiu 2, 5 ga phui sai aliuniu ngaosan lune. Colossian padum 1 gu chalaireng 16 gadi Rapiu haisiniu wahinatu kadihpiri dam makha gasu damkhai kamibo se aliuniu chiu ngaolune, siga mazadung di jaojiu bamme. Job padum 38 gu chalaireng 4 gasu 7 ga phui sai aliuniu sigadi mazadung haisitu Tingwang haisiniu kadihpiri dam makha gasu damkhai rai kamibo-e chiubo di aliuniu ngaolune. Haichiujiu mazadung haisidi kawibo di kasabo di bamme chiujiu Bible dinne. Paphibang ga Tingwang niu haichiujiu mazadung haisitu damkhai kami wan-ga aliuniu Lucifer, Lucifer chiujiu chiujiu bamme. Aliuniu haibo lamga Ezekiel padum 38 gu chalaireng 12 gasu 14 ga phui sai haichiujiu raokhai bamme. I papad khaine. Nang hai pawan khatga dejiukha ningting bamdilo, khatdi akhangwi bamdilo. Nang hai Tingwang gu kareng Eden lungga lungbam di-e, sichiujiu paman kungbo tatu pachat pachat thinbamniu-e. Kahengbo tu, kabenbo tu, kakabo tu, mangbo tu, kamajinbo tu, nai tala tu, majaibo tu, manaibo tu, khatdi tik malikbo tu thinbamniu-e. Kachia gu tatiu tata nagu bamniu-e. Haidungsi nagu natu damkhaibo nai, damkhaibo nai naleng damkhai mibo-e. Siga natu akhera Iniu maisuang habo maza khat pikhai-e. Nangniu agu masanbo malong riga lung-e khatdi paman kakungbo ranranbo tujiu bamniu-e. Natu damkhaibo nai gasu nangniu kasa kamsubo tingmik tang nang najai nali si matun-e. Liubo nai jonbo nang pujiu bamdi-e, sisiniu natu lungpomga khatdi nuan ga jukhai mibo-e. Haijengniu Iniu natu pijiu agu masanbo lungbut phut mira kamkhaibo-e. Khatdi ranranjiu bambo tudung gasu natu akhe bambo maza siniu hathon mibo-e. Nalun watniu natu wasao pathiu khai-e, khatdi nazan tadbo siniu natu kamengmai pithiu khai mibo-e. Haijengniu natu kadihga hathon khaijiu kakibo chawang dungleng kachan khaibo thiukhaira natu hathon mibo-e. Haichiujiu Lucifer haise damkhaibo wan-ga wajiukha ranranbo tatu paman kakung kung maniu, haichiujiu papum ga bamniubo, haichiujiu pazan katadbo palun wibo thiubamniu-e. Chiudi paniu paju palun wijiu tuhoira Tingwang tu against thiubo jeng gasu tuhoira Tingwang niu patu tinggen dih gasu hathon mine chiubo di aliuniu ngao-e. Sironna makjiu mazadung kengnadi pasai suitad kamibo di aliutu chiujiu Bible niu chiujiu dinjiu bamme. Patu haise kawibo ngamkam raleng, khatdi Tingwang kendi kam raleng damra damkhai mibo-e. Chiudi paniu Tingwang tu against thiubo jengsu tuhoi sira Tingwang gu chawang di kawibo gasu patu hathon kamibo se aliuniu ngao-e. Haichiujiu aliuniu Matthew padum 25 gu 21 gadi phuisai, Satan nai patu gu mazadung tu ladjan thiurabo lam di raojiu bamme. Haichiujiu Jude padum 1 gu chalariang 6 gu phuilan sai, siga mazadung siniu paliutu pikhaibo pumtan riga si nkiujiu kamken mibo, chiubora paliu bam situ phut mibo jengniu, Tingwang gu ladjan tingmikga ladjan thiura Tingwang niu paliutu ratlujiu tingtheng tamiubo bamga si khai bamme chiubo maningtao lulo chiujiu di Jude padum 1 gu chaleng 6 dinne. Paniabo Peter padum 2 gu chaleng 4 gadi, nuan kambo mazadung situ Tingwang niu masiak makge. Chiudi paliutu chagiriang niu ratlujiu tamiubo charuidi gasi thonkhai mira ladjan thiura tingmik situ khon bamme. Haichiujiu mazadung haise Tingwang gu against ga tad kamibo Lucifer sai suilujiu kengkha sui kamibo jengsu Tingwang mazadung haisidi paniutu, haichiujiu machunbo pikhai, paniuniu kawi kamra kasa kamra chiudi mazadung kengmeng haise Lucifer saidi suilu tad kamibo tingga tuhoira paniu haise nuan kambo mazadung Satan chiujiudi paniutu ku mi-e. Sijengsu haichiujiu mazadung haisidi Lucifer sai suiludi kengjiu tad kami bamme chiubo di aliuniu ngao-e. Haibo next episode ga haibo mazadung lamga haichiujiu continue kamlane, naliuniu haibo mazadung lamga chiusan khai ni-e, sisan khai ni-e chiusai, comment ga pikhailo, sai i haibo gu continue haise, episode continue thiulane. Thank you de, kingkhai kamibo, Tingwang gu racham gasu mazadung lamga kingkhai kami mathiu riga Tingwang niu dijiu thoikhaibo thiu milo. Amen.